95 Prozent von de Krankheiten komen ut de Darm. Ut de Darm. Jo. Dee sajen, daut fangt aula aun, daut es aula connected met Nerven un aules. Jo. So, I mean, wan du schlajcht äten deist, dan kjrieen Menschen aul dise Krankheiten. Un dan nämen dee de Organs rut, waut schlajcht sent. Un oba daut fixt daut never. Meist waut hupsen dee to daut näakjste Organ, dan de Gaul boolt buten un dan, jo, haben see dee, ekj meen, aules waut du hia rut to nämen, haben see boolt buten. Un de Mensch feelt sikj bloos emma schlajchta. Un so, ekj hieed een Stekj trigj mol von daut oole Treatment waut Menschen doonen. Un daut es de Darm utspeelen. De Moag un de Darm gaunz, gaunz reinjen. Un ekj wia nieschierich. Un sommje von miene Famielje proowd daut. Dee hauden noch mea Trubbel. Un dee halpt daut soo väl. So ekj docht, ekj wudd daut mol nieschierich foaren doonen. Toom seenen waut mie wudd feelen no däm. Un so basically waut daut es, du foascht, un daut heet Lebaron. Un, well, daut es fa de Städ doa heet. Daut es doa eene Community von Mormonen. Un du kaust een Treatment doa doonen, oba uk tus. Oba jo, basically waut du deist, es du hast een Dokta, du foascht ieescht han, dee deit een kjlien bät kjikjen, woo diene Conditions sent, diene Condiciones von diene Jesuntheit. Un dan, daut es dien 4-day cleanse, nant sikj daut. So, du kjrichst bloos fermented juice. Daut es de Juice es dan von Koms un von Beeten un soo aulahaunt jemoakt. Daut schmakjt soo äakjlich, daut stinkjt soo. Okay. Un daut es waut du doa toom drinkjen kjrichst. Un dan kaust du äwa Nacht Frucht äten. Un aus du noch een Dinkj waut du doa drinkjen deist, es Soltwota met Zitroon. Ooda mea Wota, I guess, woo ekj kaun aun. Un dan motst du fa 4 Doag, soo es daut. Un aun däm vieeden Dach, dan es diene Moag aul soo reinjespeelt, dan häakjen see die noch opp eene Maschien opp, waut daut Wota derch diene Darm pompen deit. Un du lichst dan veleicht fa eene haulwe Stund bat 2 Stunden. Un daut pompt dan bloos Wota derch un dan woaren diene Darm gaunz rein jemoakt. Daut es soo interesting, woo daut schaufen deit. Un waut dee proowen doamet to erreichen es, aul dee domme Bakterien un Parasites von diene Darm rut to kjrieen. Un soo no däm, motst du noch waut doa oppaussen, waut du äten deist, wiels nu es diene Moag gaunz rein. Un waut ekj mott doonen, de ieeschte poa Doag, ekj kunn bloos Knoakesupp, daut es aufjekoakte Restaurantsupp, äten. Un Eia un Avocado. Un soo Sachen, kjlien bät mea Dinja met nennämen. Soo, dan kunn ekj boolt Garbanzo, ooda veleicht weeten waut, Chickpeas. Oh, okay, jo. Jo. Un meistens kunn ekj Fesch un Heenafleesch. Un dee sent aulsoo, woo daut ekj wada roodet Fleesch kaun. Soo, daut mott sach wada proowen, diene Bakterien, de feine Bakterien en diene Darm opptobuen. Interesting. Woo lang diat daut, bat du die wada normal feelst no däm? Ekj jleew, ooda feelst du die met je no drained? Jo, utjewrungen. Utjewrungen. Ooda no soo. I mean, daut diat een Stoot. Ekj wudd sajen, meist bat nu too feel ekj mie noch een bät soo. Groots wan eena jewant es gaunz aundasch to äten, dan ekj eet no soo. Un daut es von wua ekj de Energy kjrieech. Un nu mott daut aula aufkoten. Daut wia een bät schwoa. Must de Energy von somewhere else komen. Jo. Interesting. Jo. Oba daut wia interessaunt, ekj räd met een Guy, wia een Mexikauna, een elra. Un hee säd, siene Fru wia soo krank jewast. Un hee wia to veschiedne Dokta jefoaren, dee hauden äa bloos noch 3 Moonat jejäft toom läwen. Un soo, de latste Idee waut hee jehaut haud, wia hia aunfoaren. Un daut, hee säd, daut wia nu aul 12 Joa von dan. Un dee wia wada gaunz jesunt, dee brukt kjeene Pellen mea un dee fua toom Gym un deed Competitions un ekj jleew, dee haud latst eene Competition jejäft met Push-ups un waut Mana äwen jewonnen, soo, I mean. Wow. Daut wia mie soo interessaunt, daut, jo, woo väl daut werkjlich halpen deed. Jo, I mean, daut es interesting. Wan du rätst von just daut Organs rutnämen. Ekj hab een Frint, dee uk emma läach Energy, uk emma mea en Trubbel. Un dee wia uk aul no mearere Dokta jefoaren. Eent von de Leesungen wia, jo, de Gaul rutnämen. Un daut es waut dee deeden. Dee neemen siene Gaul rut un dan säd hee, oh jo, nu feel ekj mie bäta. Aulsoo, nu hab ekj wada Energy, dit un daut un jant. Un hab nich mea en Trubbel. Oba wan ekj dan met dän toop wia un wie fuaren wua äten, daut wia bloos garbage. Un ekj docht, daut es, es, I mean, es daut werkjlich daut Rajchte, nich? Daut du hast aul dise Troubles un dee Arzt garbage, es, woo wudd daut jewast sennen, ieescht mol eemol proowen diet change to doonen, staut bloos sajen, oh, ekj well garbage äten, oba ekj well dit rut nämen, hopentlich moakt daut daut bäta. Ekj jleew, daut passieet een Deel. Jo. Un wan wie mol kjikjen, daut es nu no daut Äten, waut wie aules haben, meist aulawäajen sent Dinja bennen, waut nich mol fein sent fa onse Moag. Jo. Ooda fa onse Darm even. Jo. Un ekj weet, wie räden aul met von seed oils. Sent de Faten, waut von, waut wie nanen, Sot komen. Jo. I mean, meist wudden daut nanen, kaun aus Biddelfat. Oh jo. Ooda, jo. Canola oil. Jo. Oba jo, daut es waut eena brukt toom deep frying, toom Dinja dikj rieren. Daut jeft aules, jo, een bätren consistency un daut jeft jo een Jeschmack, daut es fa daut to sajen, jebrukt woat. Oba jo, I mean, ekj weet nich, es du mol waut enjeworden, waut daut deit to dien Kjarpa, oba daut es nu, daut jeft uk sea väl, een Dinkj es inflammation. Soo, wan du Jelenkja Trubbel hast, ooda dee Jelenkja wee doonen, un du brukst, dee Arzt sea väl sent seed oils, daut moakt daut best väl ea. Sent ekj en mie selfst enjeworden. Un daut deit uk dien, waut ekj hia, dien estrogen hecht schuwen. Well, at least wan du Maun best. Jo. Wan Mana haben je Testosteron, dee haben een kjlien bät estrogen, dän Hormon, oba mea Testosteron. Un Frues kjrieen omjedreit, haben mea estrogen. Daut es waut eene Fru moakt, un een kjlien bät Testosteron. Jo. Un soon Biddelfat, ekj hab daut von mearere Menschen jehieet, daut daut de Maun ea noch soo dän estrogen hecht schuwen. Daut es daut de gaunze Kjarpa sikj, daut es doa uk de Form von de Fru kjricht un aules. Daut es, un uk daut Denkjen un aules. Jo. Ekj weet nich, weetst du waut von Joa dee doa mol han aunjefongen aulawäajen aun to fieren? Man. Soo, ekj weet, aus daut rut kjeem, ekj sie doa nich jewast, oba daut wia Jefoa, dän wia daut Fat wia soo onjesunt. Daut wia daut Fat von Fleesch un Botta, daut fa Menschen Hoatschlach kjrieen un daut must utjerot woaren. Un dee säden, okay, wie woaren aunfangen vegetable oils to brucken. Vegetable hieet sikj jesunt. Fang daut aulawäajen mank, nich, nu met onse margarine, daut es uk bloos vegetable oils, daut es jesundre Botta. Un wie sellen met daut aunfangen to broden enne Städ met Tierenfat. Jo. Un soo wie sagen, kjeem daut aulawäajen mank, mank daut Äten. Aules waut wie nu brucken, daut es nu aules vegetable oil. Un doa sent Menschen, dee sajen noch aula, daut es väl jesunda aus aundret Fat. Oba daut es goot. Daut wia uk een Dinkj, waut dee doa säden, waut eena nich consuming saul, nich äten. Krakjt daut margarine un aule seed oils un aules. Jo. Soo foaken wundat eena, wuarom hab wie dee Dinja en ons Äten bie, nich? Daut es doa noch een deepre Idee hinja, von wäa emma daut produzieren deit. Jo, I mean, wan wie wellen von conspiracies räden. Jo. Saj mol, okay, waut han de Mana sellen nich soo sea, soo macho sennen, soo jäajen aun, un dee something mank äten, waut dee weakja moakt. Dee weakja moakt, jo. It's interesting. Oba, I mean, ekj jleew, I mean, daut es een Wajch, dee nant ekj emma, daut aundre es uk bloos daut Jelt, nich? De gaunze Ätmarkt es bloos Jelt doahinja. Jo. Daut, un dan hia, okay, sajen, Freestikj es de gaunz wichtichste Moltiet aum Dach. Daut sajen, dee Idee, daut kjemt häa von Kellogg's, de cereal company. Really? Jo, soo han studies jedonen. Okay. Freestikj wia Numma eent. Daut wia gaunz wichtich, nä? Un wäa schach Freestikj, see dan, see dan breakfast cereal. Wow. Un du hast mol jeprooft, onen Freestikj fa een Stoot uttokomen, nich? Actually, jo, wan wie nu räden von Moagentrubbel. Ekj weet, ekj hab lange Tiet soo Moagentrubbel jehaut, ooda bloos emma onjemaklich. Soo, ekj jleew, dee wudden veleicht eensjemol veleicht sajen, daut wia een bät daut irritable bowel syndrome. Okay. De symptoms. Un ekj deed dan bloos mol proowen, daut intermittent fasting. Bloos sajen, 16 Stunden nich äten, dan 8 Stunden äten. Bloos daut dien Kjarpa lenja haft, om sikj wada ernieren. Daut wan dee dan, sajen, wan dee äten, daut es dan, jeit aul daut Bloot, aul daut energy jeit en dien Buck nenn, om daut Äten digesting. Un dan kaun de Kjarpa sikj nich, soo, wan du nich deist een Dach äwa äten, de Moag, dee fräst sikj never. Dee kaun never mol aungonen repairen, wan doa waut nich gaunz rajcht es. Dee mott bloos emma digesting. Daut wudd een bät soo sennen, wan du eene Company run deist, du hast something en de Company, waut nich rajcht schaufen deit, oba jie dreien soo väl derch, jie haben never Tiet, om mol Dinja to organisieren, nich? Daut see jesajcht, daut jeft bloos een Schepp, waut doa well unjagonen, nich? Jo. Daut es een bät, daut es, wua ekj dan aunkieken doo. Un ekj jleew, daut stemt soo. Soo aus ekj daut aunfangen deed, saj ekj, Klock 12 ät ekj miene ieeschte Moltiet, dan proow Klock 6 ooda soo ät ekj miene latste. Soo, du hast twee Moltieden een Dach? Jo, oh, I mean, tweschen wudd ekj veleicht noch eemol om 3, soo aus Coffee Break ooda waut emma. Okay. Oba daut haft een huge difference jemoakt. Denkjst, wua ekj mie ver däm dan feelen deed, daut es soo, jo, een bät mea onjemaklich, nich? Daut es wada, daut es uncomfortable. Wia nich een huge deal, oba daut haft een huge difference jemoakt. Ooda diene energy levels. Daut, actually, daut es een interesting Dinkj, waut ekj dan aunjeworden. Ekj kaun zemorjes sea väl mea energy. Ekj kaun sea väl kloara denkjen. Oba aus ekj dan jejäten haud, dan wia mien energy crash bloos väl ea. Oh, okay. Soo daut, I mean, daut jeit waut trigj, jleew ekj, dan jeit aul daut Bloot en dien Buck, nä? Toom daut digesting. Un ekj sie aunjeworden, wan ekj saj, bloos poa Eia oppäten doo, un sest nuscht, eene sea leichte Moltiet, hastich to jedigested es, dan bodat daut mie lang nich soo aus wan ekj eene groote Moltiet ät. Oba daut kaun ekj mie nich aundoonen. Met eene kjliene Moltiet aunfangen, dan hungat mie aul bloos, dan well ekj aul bloos een goot voll haben. Jo. Oba mie moakt daut Senn, wan du rätst von 16 Stunden nich äten un dan hast du fuaz eene soo schwoare Moltiet. Jo. Daut dan wudd fuaz een carb crash jäwen. Jo. Fuaz mea späaren. Jo, I mean, even, jo, waut du nu von räden deist, es soon cleanse doonen. I mean, een Dinkj, waut ekj uk een poa Mol jeprooft hab, es daut Fausten. Ekj jleew, daut haft some similar effects. Jo. Oba daut es mau lang, lang Tiet fausten, wuarom sent daut fa 3 Doag, daut Wota drinkjen. Jo. Un ekj jleew, daut haft uk something similar. Soo, wan du dan mau, wan du dan met de mea, dan kaun see sikj mau Tiet nämen, sikj selfst to fixen. Un ekj hab jehieet, daut wan du aun dien Fausten deist, dan jeit aul diene Energy jeit dan to dän Kjarpa fixen, nich? To diene Cells repairen. Un even, daut wan du sajchst, du hast aul Kjräft, Jo. Daut kaun rajcht daut vebieejen, bloos wan de Kjarpa kaun sikj de Kjräftzellen, dee kaun daut repairen, waut emma daut es, ekj kjan daut nich soo väl. Daut hab ekj uk von jehieet. Daut es even daut Kjräft un soo es waut wie probably uk von de Moag komen, es waut du äten deist. Jo. Un oba uk von dien Vestaunt, von dien Denkjen. Daut es, wan du nu emma stressed best, du best emma aunjeholt. Jo. Daut es even daut, daut daut diene Moag affecting. Daut es enne Moag späascht daut foaken, wan du aunjeholt best. Un wan du daut fa eene lange Tiet deist, daut jeit en dien Kjarpa nenn, irjentwua formt sikj daut un dan jeft daut aul daut von die, waut wie foaken haben. Jo. Actually, jo, daut es een aundret Dinkj. Daut ekj hab jehieet, somebody said mol, daut wia een Therapist. Un dee deed met trauma patients dealen, ooda Menschen, waut eene schwoare Jugend jehaut haben, ooda oppwaussen. Un dee säd, dee hauden aule Trubbel met äare Moag. Aulsoo something, wan du waut soon aunjeholdet es, un dee kaun nich loosloten von something, right? Daut jeft mea Trubbel. Oh, wow. Daut es een Dinkj, waut ekj nich enne School jelieet hab, actually. No. Daut es, woo daut aula connected es. Daut es soo interessaunt. Jo. Daut es doa een Läwen aun, wiesen dee die krakjt, woo aules connected es. Daut es, waut dee doonen es, dee moaken Bilda von diene Uagen gaunz dicht bie. Un dee deelen diene Uagen aun, daut es en veschiedne Parts. Un jieda Part es connected to een veschiednet Part von dien Kjarpa. Daut es, un waut mie soo interessaunt wia, es, aum Aunfank wull ekj daut nich jleewen, daut daut schaufen deed. Oba aus de Dokta mie fruach, aus ekj mie enorm Kopp jekjielt haud, aus ekj kjlien wia, un ekj haud mol, daut es, daut kunn doa em Uag seenen. Un doa wia krakjt daut Part, waut von daut Uag, waut to dän Area hia deed, daut kunn sennen, daut wia een kjlien bät damaged. Soo daut wia soo interessaunt, woo krakjt daut kunn sennen, daut du hast met dit Trubbel, met jan Trubbel, ooda. Jo. Oba dee fruach uk, soo, skrabbelst du soo väl? Ekj säd, jo, ekj kaun mien Brain foaken meist ausswitchen. Oba daut kunn uk sennen somehow met woo daut doa bie leet. Jo, Daut hab ekj, daut jleew ekj, daut aules es toop jekjnekjt. Daut es soo foaken. Ekj, or, wacht mol, ekj well de Kamera schon met de Dach haben, jo. Jo, daut, ekj denkj, foaken, soo, daut ekj jlikj emma mea Trubbels to separating, nich? Daut, dit es een Dinkj, daut es een Trubbel en miene Haunt. Jo. Dit es een Trubbel en miene Moag. Un dit es en miene Kjneeen. Aules completely different, nich? Met just een Foatich, daut sent separate parts, daut es waut ekj emma denkjen doo. Jo. Oba ekj jleew nich, daut et daut schaufen deit. Wiels aules es, soo sea, daut es aules soo toop jekjnekjt. Du hast veleicht een Trubbel en eene Städ, oba daut wiest sikj en eene aundre Städ, kjemt daut rut. Jo. Un dan dealt eena met daut, dän Symptom, un werkjlich, doa es something väl deepa. Soo, wie schmäaren bloos emma daut Schlemste äwa, oba, jo, daut waut daut Schlemste moaken deit, daut heelt wie never. Jo. Un jo, daut es aul, un daut es just Krankheiten, waut wie wudden sajen, daut es autoimmune disease. Daut es just woo de Kjarpa sikj selfst aungriepen deit. Jo. Daut es daut, woo een, daut es Menschen waut nich kjennen Mäl vedroagen, daut es gluten intolerance, ooda daut es rieting arthritis, un sent en daut mea, woo de Kjarpa sikj selfst aungriepen deit, wiels see confused es. I mean, daut hab ekj mol jehieet, soone Dinja komen foaken uk bloos von, daut es waut doa mol bie kjlien passieet es, nich? Soon Trauma. De Kjarpa sikj manchmol es something haft derchmust, un es sikj nich mea gaunz secha. Un dee fangt sikj selfst aun to griepen. Un doa hast du never jeheelt un nu, no aul de Tiet, wiest sikj daut ut. Jo. Un du weetst foaken nich mea von woo daut, daut es waut daut Dinkj es, nich? Daut ekj vestonen hab, daut kunn soo fein bedakjen, nich? Liedst du doa unja, oba du weetst nich von waut daut es. Wow. Ieescht ne Idee, woo eena daut wudd kjennen utfinjen, waut daut wudd sennen? Ekj jleew, daut es, like, eent, waut es bloos Therapy un von Dinja, aulsoo Dinja räden. I mean, ekj hab noch never mol werkjlich soo unjasocht. Hab veleicht mea Angst, daut ekj mien Vestaunt auntogonen. Jo, I mean, wäa weet. Soo fein, daut kaun waut Eefachet sennen, nich? Jo. I mean, bloos jesunt äten. Daut moakt aul soon groote Difference en eenem sien Läwen. Jo. Woo spieescht du nu, waut du nu een poa Wäakj daut jedonen hast? Ekj wudd sajen, een definitely een kloadren Kopp. Okay. Soo, ekj haud ver däm noch väl Pressure en mien Kopp benn. Un jo, okay, woo wie von Pressure räden, waut dee doa noch hauden, wia een Scanner, waut dien Kjarpa deed scanning. Un dee wees dan, woo du, woo saul ekj daut sajen, noch väl Pressure en dien Kjarpa haudst, ooda daut woo Circulation nich fein wia. En mien Area wia krakjt em Jesecht, bie miene Näs, un hia rauf bie de Uaren em Hauls. Un soo, daut deed aules explain, wuarom ekj soo väl Pressure en mien Kopp hab. Ekj hab Trubbel met Allergies. Un I guess, doa wia nich jenuach Circulation en mien Kopp benn. Jo. Un foaken spieed ekj mien Kopp dan soo, aus wan et something deed toop drekjen ooda soo. Un een bät soo groote Load bowen licht. Okay. Un ekj wudd sajen, daut es een Dinkj, waut doa väl leichta jeworden es, es ekj hab een väl kloadren Kopp. Jo. Ekj wudd sajen, mea Energy. Un, oba ekj jleew, opp de Lenj, daut woat sikj dan noch dolla utwiesen. Daut es nu noch mol een bät äwa eene Wäakj von aul daut. Opp de Lenj, wan ekj woa biem jesunt Äten bliewen, dan woa ekj kjennen aul dee Changes seenen. Daut es foaken, jleew wie Menschen, nu hab ekj daut eene Dinkj jedonen, nu woa ekj mie fuaz bäta feelen. Jo. Oba wie denkjen, Gott, woo lang haft mie daut jedieet, bat dän Punkt to komen, wua ekj mie soo schlajcht feel, daut ekj nich wieda weet. Un dan woa wie nu hastich en een Dach, nu woa wie ons fein feelen. Jo. Oba daut dieet uk siene Tiet, bat wie Exactly. I mean, ekj, daut wudd meist sennen, daut daut noch lenja wudd dieren, fa een Fäla wada omtodreien. Jo. Aus waut daut dieet, dän Fäla to kjrieen. Oba ekj meen, ons Vestaunt es soo enjestalt, ey. I guess, dee well et soo maklich haben aus mäajlich, nich? Un soo bosich aus mäajlich. Jo. Soo, wurscht du aul om dit to doonen, to proowen, ooda daut wan, haben wie waut fält, daut es een Dinkj, waut daut kaun halpen? I mean, ekj wudd sajen, jo, ekj well hia nich ieescht waut sajen, waut, wan ieescht wäm daut veleicht nich halpen deit. Jo. Oba, ekj meen, ekj von miene Experience, ekj wudd sajen, wuarom nich? Daut es, uk wan du, jo, goanich onbedinjt krank best, daut best du verbie, best du eemol seenen, waut en dienen Darm werkjlich bennen es. Daut es, ekj wia surprised, waut doa aules fa Schunt rutkomt. Jo, nu, daut, wua eena sikj never jedocht haud. Jo. Oba jo, et es soo interessaunt, woo daut schaufen deit. Jo. Un jo, ekj wudd daut toroden. I mean, or even wan ekj daut dan bloos, soo aus du sajchst, met water fast doonen. Ooda bloos mol von diene Routine, waut du äten deist, bloos mol een kjlien bät opphieren met daut un veleicht dän water fast doonen un dan aunfangen, een kjlien bät jesunda to äten. Jo. Jo, I mean, water fast, I mean, ekj wudd nich hastich wäm daut toroden, ekj wudd sajen, de Sach es to oppbuen. Wiels ekj jleew, aus ekj daut daut ieeschte Mol deed, ekj hupst uk bloos jlikj nenn. Un daut wia sea schwoa. Jo. Un soo, I guess besonda es wan du soo schaufen deist äwa Dach. Jo. Von wua saul de Kjarpa de Energy kjrieen, nich? Jo. Un soo. Un noch een Dinkj waut mie jrod biefelt von, wan wie räden von de food industry un gut bacteria. Ekj weet nich, du woascht veleicht aul sennen enjeworden, nu jeit aulawäajen soo sea väl Dinja to kjeepen, no sugar, nich? Sugar free. Jo. Daut es protein bars un drinks, aules, daut es aula nu zero sugar. Un latst Mol, wie hauden Unjahoolunk doavon. Un dan, okay, what's the replacement, nich? Daut es sucralose. Daut es bloos waut Nieet, un dee brucken daut nich opp daut Pack noppmoaken, woo väl doa bennen es ooda waut emma. Okay. Soo daut brukt nich, daut kjemt noch nich väa, daut doa sucralose mank es, oba hia sajcht see, daut es sea schlajcht fa diene gut bacteria, daut diene goode gut bacteria doot moaken. Un dee brucken daut oba nich noppmoaken. Nich, no, nich en de main category, nich? Okay. De sugar sajcht zero. Jo. Un de unjen en de List, wua aules bowen es, doa schrift noch sucralose. Oba kjeena läst daut. Kjeena läst daut. Jo. Soo, oba daut es wuarom daut, wan ekj nu well proowen jesunt to äten, daut es wuarom daut soo sea schwoa es. Wiels fa dee Menschen, waut dee wellen Jelt moaken, dee moaken väl mea Jelt, wan dee onjesundet Äten moaken. Un een Dinkj, daut es Zucka un daut es corn syrup, aul dee Dinja, waut doa sea jebrukt woat mank Äten, daut es sea billich. Un daut hakt die aun, dus daut moakt daut scheen schmakjen. Un daut es wuarom dee schaufen soo sea doaropp, daut Menschen nich sellen suspicious woaren, nich? Daut saul aula sea goot heeten. Un daut es wuarom du veleicht nich enwoascht, waut die aula hinja es. Wiels dee schaufen doa bloos doaropp, daut du äa Äten woascht kjeepen. Dee jäwen nuscht doaraun, waut daut to dien Kjarpa deit. Un daut es wuarom, jo, daut es wuarom, wan eena well proowen jesunt to äten, daut späat sikj veleicht, daut es onmäajlich, ooda daut es aules es een trap, nich? Jo. Foa ekj en een Restaurant, okay, kaun ekj dit äten? Oh, no, no, daut haft dit mank. Daut es wuarom, wiels daut es aules soo sea, de Fokus es aun Jelt to moaken un oft, jo, nich onbedinjt es daut jesunt es. Jo. Which is, yeah, I mean, it's kind of scary. Un wan et jesunt es, es väl diera. Jo. Aus aundre Äten. Jo. Oba, I mean, daut es wuarom mie trakt daut een sea eefachen Diet to haben. Dus ekj jleew, wie räden de latste Mol von, dus een, ekj säd, ekj jleew, dee nand daut een carnivore diet. Waut es daut, haft bloos Fleesch, Eia, Frucht. Jo. Un Honich. Nich aul daut es Carbs, waut nich onbedinjt fein sent fa die. Un Jo. aul besides es, aul dee, waut du aul von räden deist, protein bars un, jo, un aul de processed food. Jo, I mean, daut es werkjlich sea simpel. Jo. Un I mean, ekj denkj uk wel von Fleesch. Daut es nich aul Fleesch es jesunt, nich? Daut ekj jleew, daut loont sikj, goodet Fleesch to kjeepen. Daut es grass-fed ooda Jo. waut es opp de Weid oppjewossen. Onen Hormones. Jo. Waut doa foaken passieet es, uk met Vee, es väle Menschen spretzen doa, jo, daut dee fata woaren. Un waut Vee fräten deit, daut es foaken uk soon Korn, aulahaunt waut Hormones haft, waut genetically modified es. Jo. Daut kjemt en daut Fleesch nenn, de information. Un wan wie daut Fleesch äten, dan kjemt daut en ons nenn. Jo. Daut es een bät waut wie dan von räden, dan von de Wota, dän eenen Podcast. Daut es, jo, krakjt von enne Staut. Wua Menschen aul dise Antibiotics nämen, aul daut. Dee drinkjen daut, daut jeit rut. Un daut Wota woat wada reinjemoakt. Daut es een Deel von information blift en de Wota bennen. Un krakjt soo es et met Fleesch, ooda met irjent waut, met Eia. Jo. Daut es even Eia, wan du kjikjen deist, eena waut kaun buten frie romrannen un sikj Worms sieekjen aulahaunt, daut Jiele es väl dunkla aus soone Eia, waut de Heena bloos emma bennen sent un dee kjrieen bloos emma äa processed food to äten. Jo. Oba jo, ekj meen, soo aus du sajchst, daut es sea schwoa, dise Tiet gaunz jesunt to äten. Jo. Daut es meist onmäajlich, wudd ekj sajen. Soo väl Restaurants, dee beeden soo väl Scheenet aun. Kaust hastich foaren äten, best foadich, dan kaust schaufen ooda waut emma. Jo. Instead of werkjlich focusing on veleicht een Goaden tus haben, du produzieescht een Deel von de Dinja selfst. Wan du weetst krakjt waut du hast. Un obviously, ekj meen, daut kost die Tiet aun. Oba wan du kjikjst, derch eene lange Tiet, wan du daut woascht doonen, ekj meen, ekj wudd mie woagen to sajen, wan Eena dan, waut daut aula es, es wua de Trubbels aula aunfangen, wua eena sikj aunfangt oolt to spieren. Daut es, du woascht väl jesunda sennen, nich? Jo. Du brukst lang nich soo väl utjäwen aun Pellen un Doktasch un whatever. Jo. Un noch een Dinkj waut ekj, nä, daut es eene Jeschicht von een Ranger doa en Kanada. Hee vetald daut von sien een Frint, dee wia no Cuba jefoaren fa Vacation. Un hee haud uk Trubbel, hee kunn nich Mäl äten. Hee haud Celiac. Wan hee Mäl deed äten, daut wia sea jeftich fa siene Moag. Foat dan no Cuba doa fa Vacation. Un dan sajcht hee fuaz to sien Waiter, sajcht hee, hee kaun nich Mäl äten. Daut es daut eensje Dinkj. Sajcht hee, oh, no, hia kaust du, wie brucken nich Glyphosate. Okay. Dan, okay, hee wull daut dan mol proowen, nä? Un hee eet dan soo waut emma Broot. Un waut emma dee aunbeeden deed, nä? Am bodat daut. Am haud daut nich jebodat. Aus hee no Hus kjeem, dan kunn hee nich. Un Glyphosate, daut es jeit, waut see sajen, waut jie brucken, ooda waut, ooda daut aule Plaunten woaren met Glyphosate jespreet, wiels doa kaun een Kuarn moaken, wua daut Glyphosate bodat dän Kuarn nich, oba daut moakt aules drom, daut moakt daut doot. Daut es een sea effective herbicide. Daut du kaust een gaunzen Stap spreeden, aules woat doot gonen, oba de Kuarn, dee blift goot. Okay. Un daut es waut see sajen, aulawäajen mank jespreet. Un doa sent Menschen, dee jleewen daut, daut es wuarom doa sea väl Celiac un Gluten Intolerance nu mank Menschen oppkjemt. Daut es nich de Weit, daut es woo de Weit woat jehaundelt. Ekj finj uk soo interesting. Ekj weet nich, ekj kaun nich oppbacken, ekj kaun nich dän Research doonen. Oba daut es bloos mol eene Jeschicht, waut ekj jehieet hab. Von waut haben wie dän siene Experience, waut de Difference jemoakt haud. Von woo dee sien Weit kjrieech. Jo. Un even daut, un daut es uk waut ekj bloos jehieet hab, nich, oba Broot, Pizzadeech, aul soone Dinja, daut, wan du daut en Europe äten deist, daut es en Italy, daut es en Dietschlaunt, haft soo väl Broot. Wan du doa kjikjst, de Menschen sent nich onbedinjt soo äwawichtich, dee äten oba soo väl von Broot, von aul dise Deechsachen. Un hia, doa woaren bloos emma mea Menschen, waut äwawichtich woaren, dee äten daut uk. Soo ekj wunda bloos, waut es de Difference tweschen woo wie daut moaken doonen. Jo. Jo, I mean, ekj jleew, du wurscht een gaunzen Rabbit Hole kjennen raufgonen. Jo. Daut es noch, oba, I mean, een Deel haft bloos met to doonen met, okay, bloos, woo kjenn wie mea moaken, billja, un derch daut bloos daut wie woaren, dan es daut profit driven, daut soone Dinja, dee komen bloos mank, onen daut doa äwa jedocht woat. Oba jo. Un foaken denkj wie, du selfst goa hia, waut wie produzieren veleicht een Deel von daut. Wie haben daut bloos jelieet, es dit mau daut. Un wie weeten nich mol, waut de Side Effects sent von daut. Jo. Dus, I mean, even in regulations, is, the government wudd veleicht sajen, okay, soo un soo väl Jeft kjenn jie brucken per Acka. Oba dan sajcht de Farma, well, daut, ekj weet, daut woat nich halpen, ekj woa dobbelt soo väl. Daut sent Dinja, nich? Daut es wuarom, I mean, aus wie wonen en de Welt, daut es sea, daut es soo wiet von wua daut jekomen es. Mea produzieren, billja, to mea vedeenen, nich? Jo. Jo, ekj meen, ekj wudd mol soo interessieet sennen, met irjentwäm vetalen, waut doa väl mea von daut Dinkj weet, es, woo kjenn wie dän gaunzen Lifestyle endren met Dinja produzieren. Jo. Daut es okay, wan du nu sajchst, ekj saul opphieren met Jeft brucken, waut wudd ekj dan kjennen doonen, nich? Jo. Daut es, waut es de replacement? Jo, what's the options? Is, I mean, of course, ekj kaun goot vestonen, wan du jetzt toom Farma sajen, ekj bruck nich mea Jeft, dee wudd sajen, well, daut schauft nich. Jo. Jie haben aules doot. Jo. Soo, well, jo, waut es de Leesunk fa de Wajch? Wiels jo, aus du väl toop met de, mea Expertise hast. Jo. Oba bloos mol met eenem selfst aunfangen, daut halpt een Deel. Jo. Proowen jesunda to äten. Jo, for sure. Oh jo, daut moakt een huge difference. Daut es emotion, even daut, jo, waut du äten deist, haft een sea grooten Endruck opp diene emotions, opp dien gaunzet Jefeel, woo du die vehandlen deist. Jo, opp dien Denkjen. Jo. Opp dien Decision Making, woo du woascht Entscheidungen träfen. Jo. Un daut haft dan Consequences. Daut es een gaunza Domino-Effekt. Jo. Waut daut jeft. Jo. Jo, ekj meen, waut ekj hia vetal, daut es bloos von waut ekj experience hab un waut ekj jehieet hab. Ekj well nich sajen, daut ekj 100% rajcht sie, oba daut es mien punto de vista. Jo. Un ekj well hia nich sajen, doo dit ooda doo jant nich. Jo. Jo, no, I mean, definitely, wie woaren veleicht noch een Podcast haben, wua wie woaren met somebody räden, waut Kjlien bät deepa aungonen. Jo. Un aules. Jo, dee kaun ons utbätren. Jo. You betcha. But jo, vondoag haben wie een bät waut aundret. Mol een bät mol buten sitten. Jo, fresche Loft. That's right. It's actually really nice. Soo, jo. Jo. Alright, dankscheen fa daut Horchen. Jo. Seenen wie ons näakjstet Mol. Yes, sir.